السلام عليكم أصدقائي التلاميذ ومرحبا بكم، ونمروا la correction de l'exercice numéro 2. Pour la question numéro 1, simplifier e de x, cosinus de 17pi sur 2 moins x moins sinus de x plus 3pi plus cosinus de 3pi sur 2 moins x moins sinus de 13pi moins x. وهنا كنشوفوا e de x فيها des relations de cosinus et de sinus، يعني خصني نكون حافظ les formules trigonométriques. خليك معايا. Pour e de x, c'est combien? C'est cosinus de 17 moins sinus de 13pi moins x. Le cosinus de 17pi sur 2. يعني شنو نحاول نكتبو؟ اللي هي 16pi plus pi sur 2 moins x. مزيان. Sinus de x plus 3pi اللي بإمكاني نكتبها اللي هي sinus de x plus pi plus 2pi. يعني غادي نحاول دائما نكتب على شكل deux k pi، يعني غادي نخلي شي عدد على شكل deux k pi، يعني un nombre pair fois pi، يعني 4 pi، 2 pi، 6 pi. علاش؟ لان عارفين ال cosinus de alpha plus deux k pi اللي هي ال cosinus de alpha، وكذلك ال sinus وكذلك ال tangente. متفقين؟ نزيد نكمل. Plus cosinus de 3 pi sur 2, c'est 4 pi moins pi sur 2. لأن 4 pi moins pi, c'est 3 pi. Moins x moins sinus. بالنسبة ل 13 pi، يعني بإمكاني نكتبها c'est moins sinus. بالنسبة ل 13 pi، بإمكاني نكتبها اللي هي 12 pi plus pi، 12 pi plus pi moins x. مزيان، نكملو. Cosinus de 16 pi plus pi اللي هي 8 pi plus pi sur 2 moins x moins sinus. بالنسبة لي غادي نوضع هذه كاملة هي alpha. Sinus de alpha plus deux k pi, c'est sinus de alpha. Sinus de alpha plus deux k pi اللي هي sinus de alpha، اللي تبقى ليا sinus de pi plus x. يعني بجوج بهم كيف كيف، sinus de pi plus x ولا sinus de x plus pi. Plus cosinus 4 pi sur 2, c'est 2 pi moins pi sur 2 moins x moins sinus. هنا كتشوفوا 12 pi، يعني بامكاني simplifier بها. شنو تبقى ليا؟ C'est pi moins x. مزيان. هنا cosinus de 8 pi، شنو تبقى؟ C'est cosinus de pi sur 2 moins x moins sinus de pi plus x. Sinus de pi plus x, c'est moins sinus de x. Sinus de pi plus alpha, c'est moins sinus alpha. مزيان. هنا عندنا x، شنو تكون؟ C'est moins sinus x، مع هاد ال moins تولي plus sinus de x. مزيان. Cosinus de 2 pi moins pi sur 2 moins x. بالنسبه ل 2 pi، بامكاني simplifier بها، غتبقى moins pi sur 2 moins x. Cosinus moins pi sur 2 moins x، بامكاني simplifier بال moins، انا نقول لكم علاش من بعد، pi sur 2 plus x، لان عندي في les relations ديال ال cosinus عندي cosinus de pi sur 2 plus x وعندي cosinus de pi sur 2 moins x، ما عنديش moins pi sur 2 moins x. يعني هنايا قلت علاش ما نفاكتوريزيش بال moins. Moins sinus de pi moins x, c'est sinus de x. قلت لكم خصنا نكونوا حافظين les formules trigonométriques. Sinus de pi moins x لا تعطينا c'est sinus de x، غتبقى هاد ال moins, donc c'est sinus de x. مزيان. Le cosinus de pi sur 2 moins x, c'est sinus de x plus sinus de x. Le cosinus de moins alpha. Le cosinus de moins alpha, c'est cosinus de alpha. يعني cosinus de moins دي كامل سميتها هي alpha. Cosinus de moins alpha, c'est le cosinus de alpha. حنا عارفين le cosinus de pi sur 2 plus x, c'est moins sinus de x. Moins sinus de x. هنا تعطينا 2 sinus de x وهنا moins 2 sinus de x. يعني بإمكاني simplifier، لا تبقى في الأخير c'est 0. Donc e de x est égal à 0. مزيان، وندوزو la deuxième question. La deuxième question, simplifier f de x. Combien f de x? C'est. Sin carré de x moins sin 4 de x sur cosinus carré de x moins cosinus 4 de x. C'est combien? هنا شنو كنشوف؟ شنو بامكاني ندير؟ هنا كاين sinus carré وكذلك هنا كاين sinus carré، لان sinus à la puissance 4, c'est sinus carré de x fois sinus carré de x. يعني علاش ما فاكتوريزيش ب sinus carré de x اللي تبقى 1 moins sinus carré de x sur، وهنا كذلك نفاكتوريزي ب cosinus carré de x, c'est 1 moins cosinus carré de x. وحنا كنعرفو، on sait que cosinus carré x plus sinus carré de x est égal à 1. Donc cosinus carré de x, c'est 1 moins sin carré de x. الأولى. Et sinus carré de x, c'est combien? C'est 1 moins cosinus carré de x. وهذه الثانية. D'où قلنا بلي 1 moins sinus carré de x, c'est cosinus carré de x. يعني هذه اللي هي cosinus carré de x fois cosinus carré de x. وعندنا 1 moins cosinus carré de x, c'est sinus carré de x. Donc cosinus carré de x fois sinus carré de x. هنا بإمكاني simplifier. لا تبقى f de x, c'est égal à 1. La troisième question, montrer que cosinus carré de pi sur 5 plus cosinus carré de 3 pi sur 10, c'est égal à 1. Cosinus carré de pi sur 5 plus cosinus carré de 3 pi sur 10، خصنا في الاخر نلقاوها. شوف معايا كيفاش غندير. Cosinus carré de pi sur 5، ياك؟ هنا 3 pi sur 10 بامكاني نكتبها اللي هي 5 pi moins 2 pi، اللي تكون c'est plus cosinus carré de 5 pi moins 2 pi sur 10. C'est combien? Cosinus carré de pi sur 5 plus cosinus carré de pi sur 2، لأن 5 pi sur 10 اللي هي pi sur 2 moins pi sur 5. مزيان، نزيدو نكملو. C'est cosinus carré de pi sur 5. هنا عندنا cosinus carré de pi sur 2 moins pi sur 5، اللي هي شنو؟ اللي هي cosinus، اللي هي باش تفهموا غادي نحاول نفرقها، fois cosinus de pi sur 2 moins pi sur 5. متفقين؟ لان cosinus carré فرقتها cosinus fois cosinus. حنا عارفين بلي cosinus de pi sur 2 moins x, c'est sinus de x. تولي c'est cosinus carré de pi sur 5 plus، قلنا بلي ال cosinus de pi sur 2 moins x, c'est le sinus de x. Sinus de x fois sinus de x, c'est sinus carré de x. شنو هي اللي كاينه الدور ديال x? C'est pi sur 5. وحنا عارفين بلي cosinus carré de x plus sinus carré de x, c'est égal à 1. La quatrième question, ABC un triangle isocèle en A. يعني المثلث ABC مثلث متساوي الساقين في النقطة A. يعني هاد la distance كتساوي هاد la distance. متفقين؟ La mesure de l'angle BABC, c'est pi sur 5. BA, BA, BC, BA, BC. يعني شنو هو هاد l'angle BABC من BA jusqu'à BC اللي هو شحال؟ C'est pi sur 5. وهنا كنشوفو dans le sens direct، اللي ها انا وضعت B وهنا وضعت C، وهذا هو le sens direct باش نكونوا عارفين. La question: déterminer la mesure principale de l'angle orienté AC CB. يعني باش نعرف فين تكون عندي هذا l'angle هذا، يعني لاحظ معايا شنو غادي ندير. غادي نحاول ندير la translation، غادي ندير الازاحه هذا le vecteur هذا، يعني نهزو كما هو و نحطو هنا. لاحظ معايا، يعني باش يكون عنده même origine، حيت انا كتشوف ملي كيكون عندي même origine كيسهل عليا باش نحدد شنو هو l'angle. وحنا عارفين باش يكون عندنا deux vecteurs، يعني باش يكون عندي deux vecteurs sont égaux، باش يكونوا متساويين، خصني هاد la distance خصها تساوي هاد la distance، ياك؟ خصهم يكون عندهم même sens et même direction. شوف معايا بلي عندهم même sens، يعني le vecteur AC، يعني le vecteur AC اللي نسميه C prime AC, de A vers C، اللي تكون هي de C vers C prime. متفقين؟ وغادي نسميها لي C prime. يعني فوقت ما تكون عندي من AC CB غادي تكون عندي، قلنا اشنو ولات؟ De C vers C prime CB. يعني خصنا نحسبو هاد la mesure هادي. شوف معايا، C C prime، C C prime، CB، يعني بانت اللي هو هاد l'angle هذا. قلنا AC CB c'est équivalent، قلنا de AC، يعني شنو ولات AC؟ C'est C C prime، تولي C C prime jusqu'à CB. يعني خصنا نحسب هاد la mesure هادي. Maintenant, comment faire pour trouver cet angle؟ هنا كتلاحظوا باللي عندي même origine، يعني بامكاني نفكر في relation de Chasles. يعني باش نلقى شنو هو هاد l'angle، غادي نحاول ندخل relation de Chasles، يعني بال point A غتولي C C prime CA. لاحظ معايا، C C prime CA plus ال vecteur اللي ساليت منه هو اللي نبدا، C C prime CA et de CA vers CB. ها هي CB. مزيان. دابا غادي نشوفو la mesure de cet angle C C prime CA. C'est un angle plan، زاويه مستقيميه عارفينها بعدا، واش تكون pi ولا moins pi؟ C C prime CA، نشوفو vers le sens direct، يعني تكون pi. دابا نشوفو la mesure de CA CB. CA CB، CA CB هنا يكون، يعني هذا هو le sens ديالها، في le sens direct ولا في le sens indirect؟ في le sens indirect. Donc تكون، حنا عارفين بلي عندنا un triangle isocèle، يعني الا كانت هنا pi sur 5، هنا تكون pi sur 5، ولكن عندي في le sens opposé، يعني تكون moins pi sur 5. مزيان، modulo deux pi، يعني نخدم ب l'équivalence. شنو غتكون pi moins pi sur 5؟ C'est 4 pi sur 5 modulo deux pi. Donc la mesure principale de l'angle orienté OA, de l'angle orienté AC CB est 4pi sur 5. مزيان، ونمروا la cinquième question. Soit x un réel tel que cosinus de x différent de 0. Première I, montrer que sinus carré de x c'est égal à tangente carré de x sur 1 plus tangente carré de x. راح ما كندير، غادي نحاول نطالق من هنا باش نلقى sinus carré de x. On a tangente carré de x sur 1 plus tangente carré de x, c'est égal à combien؟ حنا كنعرفوا بلي tangente اللي هو sin على ال cos، اللي تكون c'est sinus carré de x sur cosinus carré de x. وكذلك هنا اللي تكون 1 plus sinus carré de x sur cosinus carré de x. بإمكاني ندير le dénominateur commun اللي يكون c'est cosinus carré de x. هنا تكون cosinus carré de x plus sinus carré de x. الفوق نخليه sinus carré de x sur cosinus carré de x. لاحظ معايا، بامكاني ن simplifier cosinus carré de x، اللي غتبقى combien؟ Sinus carré de x sur 1، لان cosinus carré de x plus sinus carré de x, c'est égal à 1, donc c'est sinus carré de x. هذه هي tangente carré de x sur 1 plus tangente carré de x. متفقين؟ يلا ندوزو la dernière question. ونمروا la dernière question: calculer sinus de x et cosinus de x, sachant que tangente de x égale 1 tiers et on a x compris entre moins pi et moins pi sur 2. خصنا نحسبوا اول حاجه شنو هو ال sin، عند ندوزو لل cos. باش نلقى ال sinus، عندنا هاد ال relation هادي. بامكاني نقول بان ال sinus carré de x شنو غادي تكون؟ اللي هي tangente carré de x، وحنا عارفين tangente combien؟ اللي هي un tiers. وهنا tangente carré تكون c'est un tiers carré sur un plus un tiers carré. مزيان، نزيدو c'est 1 sur 9، لان 1 carré sur 3 carré, c'est 1 sur 9, plus 1. Sur 1 sur 9. هنا ندير le dénominateur commun اللي تكون 9. 9 plus 1, c'est 10. وهنا 1 sur 9. بإمكاني ن simplifier بال 9 اللي تبقى c'est 1 sur 10. هذه هي sinus carré. Mais هما شنو طالبين مني؟ انا طالبين مني sinus de x. D'où sinus de x يا اما يكون هو la racine de 1 sur 10 ou sinus de x غادي يكون هو moins la racine de 1 sur 10. فين ناخذ؟ واش هذا ولا هذا؟ خصني نرجع l'intervalle اللي عطينا. L'intervalle انا كتشوفوا معايا بلي l'intervalle اللي عطينا من moins pi jusqu'à moins pi sur 2. من هنا حتى في حال خديت اي point وبغيت نعرف ال sinus ديالها، يعني خصني ندير la projection sur l'axe de OY. اللي كنلقى c'est un nombre négatif، لان هنا كاين ال zéro، هنايا ال un، وهنا moins un. يعني هنا كاين شنو عندنا؟ غير les nombres négatifs. Donc sinus de x غادي يكون sinus de x c'est moins. هنا بالامكان ديالي نكتب c'est moins 1 sur racine de 10 اللي هي combien? C'est moins racine de 10 sur 10 اللي تعطينا moins racine de 10 sur 10. مزيان، ونمرو دابا le cosinus. Sinus carré de x plus cosinus carré de x égale à 1. يعني باش نلقى cosinus carré de x, c'est 1 moins sinus carré de x. ولقينا sinus carré من قبل اللي هي 1 sur 10 اللي تعطينا combien? C'est 9 sur 10. ودي cosinus carré de x. يعني الا بغيت ال cosinus de x شنو تكون؟ Cosinus de x اما تكون c'est racine de 9 sur 10 ou bien cosinus de x, c'est moins racine de 9 sur 10. وبنفس الطريقه باش نعرفوا فين ناخذو، غادي نرجع l'intervalle اللي خدام فيه من moins pi jusqu'à moins pi sur 2. لا بغيت ال cosinus خصني ندير la projection sur l'axe des abscisses. شوف معايا، هنا كنلقاو des nombres négatifs، هنا ال un وهنا ال moins. متفقين؟ بما انه un nombre négatif يعني غادي يكون اللي هو هذا. Donc cosinus de x, c'est هنا بامكاني نكتب اللي هي combien? C'est moins 3 sur racine de 10 اللي تعطينا moins 3 racine de 10 sur 10. Moins 3 racine de 10 sur 10. نتمنى يكون الشرح واضح ومفهوم بالنسبه لكم. حتى نتلاقاو في فيديو اخر، تهلاو في راسكم، مع السلامه.